Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Pagi ini kita membuat mie goreng ya guys ya. Sarapan pagi sambil membantu istri tercinta. Ya, ini bawangnya, bumbunya. Ini sebuah lobak atau sayur-sayuran ala-ala kita saja ya guys ya. Nggak ada yang unik di sini. Cuman kita mencoba, mudah-mudahan enak. Ya, inilah ala-ala kita. Ini bawang. Ya, ini ya guys ya. Ya, kita rebus. Kita kocok-kocok ya. Kita kocok-kocok. Ya, semuanya pasti bisa lah guys ya, seperti ini ya, ngocok seperti ini. Tapi kita mencobanya lagi ya hampir matang ya. Kita angkat, kita siapin gorengnya udah siap semuanya. Kita tuangkan ya, kita letakkan kualinya lagi ya. Kita buang air panasnya. Sudah kelihatannya mudah-mudahan enak lagi ya. Kita siapkan.
Oke guys, sudah jadi mie gorengnya, tinggal santap. Luar biasa guys. Siapa yang ingin mencoba, ayo mendekat ke sini. Ayo kita coba. Masih panas ya guys ya. Kita diamkan sebentar. Ya, ini ada kerupuk, kata kami orang Minang ini namanya kerupuk Palembang. Kerupuk Palembang kita taruh ya guys ya. Kurang 40 nampaknya, tambah lagi ya guys ya. Kita tutup lah dulu. Nanti kita tambah ya guys ya. Sudah 2. Ya, masih panas guys. Masih panas. Ya, kelihatannya enak, luar biasa, nikmat. Nikmatnya. Ini ya guys, ala-ala istri bantu istri ya guys ya. Ya. Kita coba. Wah, kerupuknya renyah kali guys. Mantap. Ya, luar biasa guys ya. Ya, aduh, sedapnya guys. Daily selemu guys. Ya, ini kerupuknya. Ya, luar biasa guys. Ayo, yang jauh mendekat, yang dekat menjauh ya, coba datang ke rumah kami. Ya, coba masak-masak guys ya. Ya.